Welcome to the Boat Show. ¿Alguna vez has soñado con tener un velero o una lancha motor? ¿Un bote pequeño o un yate grande? O The Boat Show coloca você a bordo do barco dos seus sonhos. We are sailing close hauled, 26 degrees with a relative wind. The speed is 7.5-7.6 knots. Al aumentar el número de giros, podemos aumentar un poco más la propulsión de superficie. Estou com 700 cavalos de potência na popa e estou com uma arrancada fulminante, por isso na hora da virada não farei uma volta aberta e sem desacelerar. ¿Tienes la pasión por la velocidad o por el silencio, por el relax o la aventura? The Boat Show, boating for passion. Original, exclusivo, innovador. The Boat Show, we love watching the world. From the sea.